Ahmadet hastahanesi içün 8 million dollar. Yuqarı Rada Milliy bala ihtisas hastahanesi esasında zemaneviy diagnostika ve tedaviylev kompleksiniñ quruluvına bücette para ayırılmasına qol tuttı. Para Ukraina prezidenti fondu içün masraflar azlaştırılması sayesinde ayırıldı. Вдячна президенту України. Ukraina prezidentine öz fondundan Ahmadet hastahanesine 200 million ğrıvnâ ayırıp bergeni içün minnetdarım. Bu para qurucılıqnı tezleştirmek içün pek kerek. Bunıñ yardımınen endi baride donatmağa mümkün olacaq ve aletlerni qoymaq. Bundan soñ kelecek sene Ahmadetniñ yañı korpusları çalışıp başlaycaq. Kelecek sene onkologiya bölügi çalışıp başlaycaq. 2020 senesiniñ soñunda ise daa para tapmaq içün elimizden kelgenini yaparmız.